sadya ta na. Malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Atin tubud makauna, ban sadya dalanan na, sa siomasikan karing sablang tau. Daratang ya, daratang ya ing Ginu. Malapit na ing keyang panyatang, magsadya ta na ngan. Datang ya, datang ya ing Ginu, nya magsadya ta na. Malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Malapit na ing panyatang ning Ginu. Malapit na. At nobena king Inmaculada Concepcion. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Nga mu na keni, O Espiritu Santo, aktakan mu king sala mu ding pusu ding mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning mal a sinta mu. Itubud me ing kekang Espiritu, bang dumatun ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin, ditamu ngan pu. O Dios, a pepasala king pusu ra ding mapamintu keka, king sala ning Espiritu Santo, ilugud mu pu kekami, king yagyag na kami murin niting mal a Espiritu, mabiasa keng dapat king matulid, at mitutula ke king e mu nanung ligaya na, king uli nang Jesucristong Ginu mi. Yanasa. Yanasa. Pamanisi, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku. O alang anggang kayapan, ninu ing minatiling minuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, itatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ipagkumpesal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulaga nang bunga ning mal a pamailasat pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil. Pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at makapanatilang sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Yanasa. Panalangin king aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miritkan king kasalanan, at ibat na ketang kamumulan, a kisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen, a mipnu king grasya, at Indu ning kakung Dios, Reyna ding angeles ampong tau, king mipnung kapakumbaban, pupurian da ka't gagalangan, anting Indu ning mengabus kaku. At king bista Dios ya, tiru na ku king masampat a binang alimbawang pamalsinta na. Kagalangan ampong pamaniaun a sukat kung iyain keka. Uli nita, panigapu ku pu keka, king pagdalitan mu kung tanggapan ing daraun ku keka kaniting nobena. Ika pin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungad ding palpikasalang mibabalik a lub, at king uli niti matulid ping bina ing payampung kung dumurup keka. Ampat ikang indu ning pakalulu, e mu malyaring e ikalunus ining kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus, ing mabilug kung kapanaligan, king uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kapanaligan ku keka. Papagindapatan mu kung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan, ayagkas ku naman keka. O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Ya nasa. King katahimikan, sampilan tala ding grasyang buri tang nabangnan kaniting nobena. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin king katlung aldo. O kakamal-kamalan a bulaklak ning kalinisan, Mariang mapamakalulu, makitutula ku keka, a king pangapalyari mung tau, migtagumpe kang mipnung kaligayan king mabilug a impyernu, at tigli kang e miritkan king dungis ning manang kasalanan. Pasalamat ku't pupuri king mal a Santisima Trinidad king mabilug kung pusu, uli ning pamagkalam na keka keting e mu nanung grasya, at panigapu ku pu keka, king luguran mu kung tepangan a ipanlupig ku king sablang pirait na't lalang ning lilung kasalang. At bayang e mi musingan ing kaladua ku king kasalanan. Indu kung nuan a Birhen, e mu sa kakawanyan kapilan man karing masangil a kagaga ning kekeng alang anggang pangakabus. Ya nasa. Kapurian. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka keyakitan king dungis ning manang kasalanan. E ka keyakitan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang yausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Birhen kang e mimisingan ditman king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mung beit me ing Anak na. Ipanalangin mu kami. Pamamilatan mu ke king Ginu ming Jesucristo. Itangan pu. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari nang tau ning kawagas-wagasan a Birhen, mitangka kang mangaintulid a pakasaultan na ning bugtung a Anak mu. Panigapu mi pu keka, king anti ning pepasublian mu ne mang e miritkan king nanumang dungis alang-alang king makataganang kamatayan na ning mal mung Anak, pagkalam mu pung naman sa pu kaku, sa pu kekami, king uli ning pamamilatan na, ing makapayagum ke keka, kaybat niting bie, malinis at alang sala, ditmu man. King uli na mu ring Jesucristo a Ginu mi. Yanasa. Panalangin para king Santa Iglesia. O Dios a manibalat kukumkum karing anggang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Papa Francisco, a inalal mung pastor a mimiral king mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka, king luguran meng grasya, banung apangasngawan king amanu, ampong mayap a alimbawa ding panibala na. Bayang miras king sansaran ning bie a alang angga, kambe ra ding obehas a peniwala mu keya. O Dios, a santungan at tepangan mi, ampat ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu. Manga ipanabang mu kekami ing kedunan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatang pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Ding kekatang pung sponsors, di Brother Chris and Rona Gomez and family, Lucel Sawal and family, Renato, Roselito, and Nelia Lorenzo. Kapasalamatan king aldo dang kebaitan di Teresita Angeles at Andres Navarro. Special intention nang Princess Cortez. Para king healing dari Jennifer and Kurt Serrano, Warren, Noemi and Aaron Mangyo, Maribeth Vargas, para king speedy recovery dari Marius Roque, Bernie Mariano, Fe Manalang, at Benita Pabian. Para king kaladua dari Maxima, Natividad, Ramil, at ding maladuang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu. At diniretsu ne pung likuan na katamung November. Atsu tana keng December, ano? At sundu tayu pu ing kekatang pamagsadya para king aldo nang piyesta ning Indung Birhen, ing Immaculada Concepcion. Ba tang abebeng matampang ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginung Jesus, pepakit me kekami ing dalan papunta king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, peparamdam mu kekami ing makakabus a katutuan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul, tatayran mu kami papunta king alang anggang bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu at pamamatula, saupan mu kami king kekeng kainan, at ikabus mu kami karing kekeng kasalanan. Pakiramdaman mu sana ring kekaming panalangin, ba keng makapagsaya king panyatang ning kekang Anak, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru na ning propeta Isaias. Ing pamidalan-dalan da ring ari king layi nang David, mengari ya king dutung a mekutud. Dapot nung makananu lang sisibut ding suli king pun a mitagan, makanyan lang lunto ing metung a bayung ari ibat king paripi nang David. King uli ning Espiritu ning Ginu, tanggap yang kabiasnan, beluan at gelingan para king pamanimuna na king keyang balayan. Balu na ing kaburian ning Ginu, at makitakut ya keya, at ing ligaya na atyu king pamanyuyu keya. E ya matul agpang king akakit da ring keyang mata, o king daramdaman da ring balugbug na. Atulan no ring pakakalulu king alang pamangabiran, at ipamingwa na la matulid ding mayna. King amanu na, miparusan ya ing bansa, at mangamate la ring taung marawak. Panibalan na la ring keyang memalen king ustisya at king katapatan. Miyabe la king kapayapan ing asung gubat at ing tupa, at magkera ya ing leopardo, siping na ning biserung kambing. Mangan lang miyabe ing biserung baka, at ing biserung leon, at ing manese karela ya ing malating anak. Mangan lang miyabe ing baka at ing oso, at matudtud lang miyabe ding biseru ra. Mangan lang are ding leon at ding baka. E ya numanu balang ing anak agyang pialungan ne ing ubingan a kamandagan. King Sion, ing bunduk a banal ning Dios, e na mika ating nanuman dewakan. King Ginu, ing bansa mikatmuan yang beluan, antimo nung makananu lang mitmung danum ding kadayat malatan. Datang ing aldo, potang ing bayung aring ibat king layi nang David, maging tanda ya para karing sablang bansa. Mitipun la ring sablang bansa king banal a siudad at parangalan de. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan, matul alang pamangabiran, at king kekang hustisya dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit ibie na ing katuliran. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing sablang ing saslag a bulan. Magari sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat ing ilug Eufrates angga king sikote ning yatu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring mayna at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. E ya makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa na ning aldo. Mananu na sanang ding bansa aduan da ing bendisyun na ning Dios anti ing gewa na king ari. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas, saupan mu ke sana at iligtas. Alleluia, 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 alleluia. mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King oras mu ring ita, kitmuan ya i Jesus king tula, uli na ning Banal a Espiritu, at sinabi na, Ibpa, Ginu na ning banua at yatu, pasalamatan da ka, uling pepabalu mu la karing e megaral ding bage a selukut mu karing biasa at megaral. Wa, Ibpa, iti depat mu, uli na ning tula mu't kaburian. Pigkalub nang Ibpa ku kanaku ing sablang bage. Ala metung mang makibalu nung ninu ing Anak, subali mu ing Ibpa. At ala metung mang makibalu king Ibpa, subali mu ing Anak. At detang buri nang pabaluan ning Anak. Kanita belikdan nong Jesus ding alagad at sinabi nang lihim karela, Kapalad da ring taung menakit king akakit yu. Dakal lang propeta at ari ding magnasang manakit king akakit yu, dapot e ra ikit. At mignasang dandam king daramdaman yu, dapot e ra dimdam. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang gabi. Gabi na po. Nung bago-bago pa lang po akong nagpe-Facebook, at marami akong mga nadidiskubring mga bago at napapamangha ako. Minsan, eh, natiyempuhan ko isang baby, isang baby, siguro Thailander na baby yun or Bombay. Alam niyo po, ang kanyang kalaro, isang ahas. Pag ganun-ganun ang ahas, oh. Tapos yung bata, pag ganun-ganun din, baby tsaka yung ahas. Kayo po ba'y meron na kayong nilarong ahas? Siguro yung mister ninyo, ahas eh. Ano? Si mister, sakang ahas. Ano? Pero ito po, ahas, as in talaga ahas. Sa mga bata po eh, kung hindi mo sila talaga, kung hindi mo sila babantayan, pwede silang mapahamak. Ano? Nung bata-bata pa po, yung baby pa rin po yung anak ni Myong, si Luigi, dun sa Candaba, mahilig niyang sinusuot ang kanyang daliri sa mga outlets. Minsan yata eh, sinuot, nakuryente. So, simula noon siguro nadala na yung bata, hindi niya sinusuot yung kanyang daliri doon sa kuryente, doon sa outlet. At lalabas ang bata sa maraming sasakyan na hindi niya iniisip na may panganib na mga mabibilis na sasakyan. Para bagang kung papasukin niyo po yung isip ng bata, sa kanya'y walang panganib. Sa kanya'y walang kapahamakan. Parang hindi niya iniisip yung anumang sakit na pwedeng maibigay sa kanya ng mga nakikita niya o nahawakan niya. At sa akin pong pag-iisip, parang yung bata, eh, para sa kanya, ang mundo ay parang lugar ng kaligtasan, ng kapayapaan, ng ganyan. Hindi siya masasaktan. Hindi po ba ang ganda-ganda nun, no? Sabi rito sa ating ebanghelyo, nagpapasalamat ang Panginoon kasi pinaalam daw sa mga musmos itong mga bagay-bagay na hindi niya pinaalam sa mga marurunong, no? Andito po, parang yung mga batang ito namusmos, pero parang meron silang sinasabi, tayong nakapag-aral at tayong nasa hustong isip na, parang sinasabi sa atin, tayong mga matatanda at nakapag-aral, can we not create a world where there is no danger, where we do not put the lives of people in danger? Kasi po ngayon, tignan nyo, no? Talagang intentionally ang tao gagawa ng mga armas para saktan ang kapwa niya. na gagawa ng mga bagay-bagay para makapanlamang, makapanloko. Pero sa isip ng bata, hindi dapat ganyan ang mundo. Dapat ang mundo ay lugar kung saan walang panganib. At siguro po ito yung hamon sa atin. Ano bang ginagawa natin sa mundo? Tayo ba'y kabilang sa mga gumagawa ng mga bagay para ilagay lang sa panganib ang ating kapwa? O tumutulong tayo para pagandahin lalo ang buhay sa mundo? Ito'y maging kaaya-aya sa lahat, na wala sino man, nino man ang masasaktan, kundi ang bawat isa ay mabubuhay ng masaya at mapayapa. Amen. Atin pong idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na tinuturo ng Panginoon sa pamamagitan ng mga musmos, mga inosenteng mga bata, para magmahal at para tunay na gumawa ng kabutihan. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, "Ginu, pakiramdaman mo kami." Ginu, pakiramdaman mu kami. Bani Papa Juan Pablo, Papa Francis, para kang Papa Francisco at ding sablang obispo at talapangasiwa ning Santa Iglesia, mikatmuan la king kalam ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios antabayanan na katamu aldo-aldo king masanting a panaun, at ing kaburian na yang tukyan ding susuyu karing tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban mirinan lunas ing kapanamdaman, milako ing danup, at ding mibabata king kasakitan, mirinan lang kalayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban manatili tang tapat king pamipatutu tamu kang Kristo arapan ding tau, ban dasa na katang magbante king keyang panyatang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming mayupaya, nasa mu ing kaligtasan ding sabla at iliwa ing karelang kasiran. Manigapu keng pakiramdaman mu sa ing panalangin ning kekang balayan at pagkaluban me sanang kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiabe tamu king pamagkanta king pamagsadya karing ain. Balang kulkul tambakan la, punduk-pundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, punduk-pundukan patagan la, Pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ala keng ulaga nung ala ka. Kabang antabenan mu kami kapamilatan ning kekang pakalulu, tanggapan mu sana reting kekaming panalangin at ain. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas na king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kagatas-gatasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kagatas-gatasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, kekami ing gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami ing pagmasusyan, panyatang mung maligaya, kekami ing panenayan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu-lalu na i Antonio, at ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, a kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayu pung ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Datang na ka, Ginu, lalbug ne ing aldo, ing bengi daratang, dalumdum daralan. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku, ing alun maragul, ing angin masikan. Kaban ing bie, daralan kung takut, pagalat tanup, at kapikakunwa. Ika ing Ginu ku, at Dios ning bie ku. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku. Datang na ka, Ginu, lalbug ne ing aldo, ing bengi daratang, dalumdum daralan. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku, ing alun maragul, ing angin masikan. Kaban ing bie, daralan kung takut, mikakasala, uli ning kaynan ku, dapot ibie mu ing pakalulu mu. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku. Datang na ka, Ginu, lalbug ne ing aldo, ing bengi daratang, dalumdum daralan. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku, ing alun maragul, ing angin masikan. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari, atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Oratio Imperata, ita ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, ing tabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang linilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanmanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa, pagkaluban mu keng pamangan ibat banua, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryo, ituru mu ke sanang munye matampang ulaga karing bage-bage keti king yatu, at lugud karing bage makarikil banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngening luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Panahun na, kapatad, migising ka, ing kaligtasan mu malapit na, malapit kesa kanitang minuna. Minuna kang sinalpantaya, ing sandata ilang dakula, ing masala karing labanan, dalumdum keka ning ilutan, at mianib king keyang kayayan. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Dakal a salamat, mayap a bengi kekayu ngan pu. Magandang gabi, marami pong salamat. Thank you.